L'hippopotame et la petite souris. Dans la grande savane africaine, au bord d'un bassin aux eaux claires, vivait Hippo, le plus gros hippopotame de la région. Hippo adorait paresser dans son bassin sous le soleil. Il observait la savane comme un roi sur son trône. « Je suis le plus fort !» se disait-il fièrement. Tous les animaux de la savane connaissaient la règle. On ne dérange jamais Hippo pendant sa sieste. Même Léo le lion attendait qu'il dorme pour venir boire. Mais un jour de grande chaleur, un zèbre assoiffé s'approcha du bassin en tremblant. La gorge du zèbre était si sèche qu'il n'y tenait plus. Il but une gorgée en vitesse et s'enfuit au galop. Puis ce fut au tour d'un phacochère. Ses pattes soulevaient des nuages de poussière tant il avait chaud. « Vite, vite !» murmura-t-il en buvant. Ensuite arriva un petit singe qui sautillait de branche en branche. « Mes bananes seraient bien meilleures avec un peu d'eau, » dit-il. Il descendit, but rapidement et remonta dans son arbre, le cœur battant. Soudain, une toute petite silhouette apparut. C'était Sourisette, une maman souris qui cherchait de l'eau pour ses bébés. Épuisée et assoiffée, elle s'approcha du bassin sur la pointe des pattes. Mais au moment où elle allait boire, Hippo ouvrit un œil. Il aperçut la minuscule souris. Puis il regarda son bassin et eut un choc. Le niveau de l'eau avait baissé. « Mais où est passée toute mon eau ?» s'écria-t-il. Hippo, qui n'avait jamais eu peur de personne, se mit à trembler. « Si cette minuscule créature a réussi à boire presque tout mon bassin, elle pourrait bien me gober tout entier », pensa-t-il terrorisé. Sourisette but sa petite gorgée d'eau et repartit tranquillement vers ses petits, sans se douter de la peur qu'elle avait provoquée. Les jours passèrent. La pluie remplit à nouveau le bassin, mais Hippo n'était plus le même. Dès qu'il apercevait la moindre petite queue, il poussait un cri et s'enfuyait en éclaboussant tout. Les autres animaux n'en croyaient pas leurs yeux. Sourisette ne comprenait rien à cette histoire, mais elle était bien contente. Maintenant, il suffisait qu'elle apparaisse pour avoir tout le bassin pour elle toute seule. C'est ainsi que la plus petite créature de la savane devint le nouveau maître du bassin.